fia olema sina sulungia tuai ita a ofa solo na fa fe pula fi mai fitu olela angi malu mai le matangi a o tu matangi la openina ngoto atu la olupelele walele matu for ima lo utama pelena for ima Toi fieva aya fieva aya tu isi o tino po feo aya to my talusio el mona mai to feel na lule po feo aya to my talusio el MAUINATU long masani pe a MAUINATU fia fi fa ai u ise upua popo ai te fai mai lava e alofa Alfati so sektasi po ufeo mai aile nei lalolani la ufana peleino o to feel funny MAUINATU alatina pelena long mali matangi for ima no utama pelena for ima to fieva aya tu isi o tino po feo aya to my talusio el mona mai to feel na loli po feo aya to my talusio el Wakatulahu Wakamanga no mai Te tamana yuna vai vai Motoi wite moan Ni he tonu te tautoi Toke lau vai tama Toke lau iki eke te wakawetoi Kai iki te atua La talia e toku tamana Yeah, you mauna kaon E hikito tana manava Halo kolomo No haita we te tua Loi mato E mihi alele koe te tamana I tene o langa Te hita e wakalonga atu Ki tau kalanga
Tato e fieva aia Tito eva aia tu Si o tino e Popo feo e ai Tamai tala sio e amona mai E tami si e loli ai Popo feo e ai Tamai tala sio e lorai Kua kakau Kai langa kita ko te wanau Tui e te takua kakau Kai langa kita ko te wanau E te aloha E waingatai Te oe o tuli vai uma Inga ngana uma matunu uma Le tupu oe o tupu uma lava O laua fio e o le mana La e laua fio i inga
hoi ni vale alofa mo le tama ni ie mani te fungala au ia o lo tau taimi le nei. Tātou tāpua i atu i le atua. Fionga i lau auna. O awa e whaatupuina lo whaamoe moe. O le whaamatala loto lea i a te au i lo popua ngā. O a lau fionga o whaola i nai au. O ai pe i a i mātou o ti ngā o Geriso.
Ua whape foi o na tele o le wha maa whanawhanaina o i mātou i Keriso. O le tatalo mo le anganga pa ia tātou ifo ma tatalo i le atua. Le Keriso o e lava o le toi tū mānu mālo. Ua whai lava lea ma wha maa whanawhananga sili loto ma nganga o tau tangata whātua. Ma nawa mai alo wa nganga i le nei e fiafi. Au mai le file mu ma le mawhana whana. Au mātou sauni le sauninga i le nei e fiafi. Ma tuina atu lau au auna i o a ao. Ia vea o fionga pa ia. O mōli mau ma sa afia finga o le nei e fiafi. E a o mai ai a te i mātou o lo ola pea. Pa mawhana mai, ma wha maise mai lo o nganga. O mātou mua i wala au tua, ia lātou le suafa ma malu Jesu ke risolo mātou a lima le whaola. Amen. Tātou vi atu i le tua, i lona vi inga iwa se fulu maltas. O le tetalai mai o le atua e ala i li whaita wina o lana fionga pa ia. Pea maua tātou tusi whaitau mai li whenga inga tuai. Lau tusi o salamo e se lau se fulu ma le ono. O le au whaita wina le whai upo e se fulu ma le lima. Ma le whai upo e se fulu ma le ono. Lau tusi o salamo se lau se fulu ma le ono. Le au whaita wina lona whai upu e se fulu ma le lima. Ma le whai upu e se fulu ma le ono. Whafonga maia inisi o a fionga lo tātou wali. E sili le manatu o le alii, le oti o le tangata mi o tua. O te ai o iatu, le alii e, o lau au au na lava au. O lau au au na au nei, o le tama lau au au na fine.
Wa te tala mai yo unoa noanga. Mai le whenga inga fōu. O le evangelia antu sia e Ioane, o lona matau pe luas fun maltasi. O te whaita wina mai le whai upa iwa, ma le whai upa e se furu. Ioane, evangelia, o lona matau pe luas fun maltasi. O te whaita wina mai le whai upa iwa, ma le whai upa e se furu. Ua la tau tuta, ona iloa leo le afi malala, ele iai foi le ia ua tunu. Male a rito, ua whetala iatu Iesu ia te ilatou. Au mai ia nisi a ua au tau maua nei. Ia whamanu ia tele mai le atua, e ala i le whaitau wina o lana tusipa ia. Mai atu maua tu pea ia te ia lo na lava vi inga. Nei maso umalava e o i le whaavau. Amen. Se o tātou whalatalata i lumole atua e ala ia tātou tāra sanga. Tātou wifo matstāna. Le atua anga le ie. Le atua o le alofa, ma le alofa muti vale. Le atua o le ola, o lo ola pe alapa. La ua fio o le amiotonu. La ua fio mai lava i le amatanga se iau o i le ngātaanga. Sa i le amatanga le upu. Ua liu tino tangata le upu. E ala i lo walofa. Mai lava i le amatanga o le lalolangi se iau mai o mātou waso nei. A ua mātou whaasifo le nei vaenga o le afiafi. Ina ua nganga ifo lo na lai lo na tau afiafi. E ui a ua siva le lai le lau malili. E ala i lau wala au pa ia i si o mātou ta māmatua. Na fionga ia MAUINATU LEILUA. Wai whaamana waina na whi au mana ngā ruenga. A o le ala lea u poto mai ai lo ainga. O lo nuu. Ai maise o ainga ma whanau pele. O wō mai e ua masani. O nisi o lo tangi mai ala i Samoa. Ona o le alofa. Le ta māmatua. A o se toi ulutai. O le fo i sa fai masili anga i le nu nei ma le kalesia nei. E ala i lona soifua ngalue, ma lona soifua tautua. E le ngata i to tonu o lana i kalesia, a o le nuu ma le ainga. Wa mātou whaafitai ai le atua, ina waluatu le nei aso, o sula lo wanga le lei malovi inga. A wato e moli i futiafu le nei afiafi. Se i o mātou vangavangai a le tino maliu o le tamanei. Se i o mātou o mai e mōli mau lona soifua tautua ma lona soifua au au. A o ianga lue ai i asona e filifilia ma e walawina i ai lona ola. Mātou whaafitai ai le atua i le nei tū lafiafi. E ui ua mafuli le la au tele sa la lango i ai le whanau. Le ainga. Ai mai se o tonu si o mātou nei. Ai mātou te whaafitai i la au fio. A wasa e whaongaina lona soifua ma lona ola. I anga waa matiu te matalengu. Ta mātou mōli mawina. Se awa onga tele mai lona soifua au au. Whailea ma whalea onga i lo mātou ola. Ai le ngata i lea o ainga.
o whanau ma whanau ana whanau, o wō mai e ua masani, whaafitai te lele atua alo mātou tamā. E ala ilo walofa ma lo wanga le lei wa e whaafualoa le soifua le tamā nei. I nei tausanga i tele wa e fuaina a ola ma au na ilunga o le nei fonga e le. Mātou whaafitai i lau fio. O na mea alofa i tele na ia whaonga ina. E le ngata i to tonu olo na ainga. O uso matua whaafine ma whanau. A lo mātou mafutanga i to tonu si o mātou nei. Mātou whaafitai i le atua. O na awa whionga pa ia, e whaamanatu ma whaamatala loto ia te i mātou. A wā o le sulu lea ma le malama lama i o mātou ala. I le ngata, i e olo soifua maola pea, a o ewa e walawina. O wana maliu matu e tū manu malo ke riso. O le whata i muanga leo lo mātou o la tautua ma lo mātou o la au auna. I lunga le nei whangaire ele tu mau. Mātou whaafitai o no le tōngi ola na saunia e oe ke riso. Wa e whata o toi lea la fua mo i mātou uma. O e o la whaatua tua i la au fio. E ala le toto loloto o Yesu ke riso. Ina ia mama ngalo ai o mātou ele lea. Ai mātou te wala au. E ala i tama matua wa e wala wina. Noa ma fusi fau a malo. E ala i whaale tonu ma leo. Ma whaata whea inu le aina. Wa o la fio e te fia sila. I lima e mama, ma loto e mama. Alo mātou whaatua tuanga. Wa mātou tari tonu. Wa i luma o no whaali i mamalu. Le nganga si o mātou tamane. O le ala leo wa mātou whaatua se ai ni whaale tonu. Mātou te tuina atu i o luma. Ia e whamangala. Le atua mi o tonu e. Mātou wala au le nei tū la fiafu. Whaamoe ngā malawa singa o le nei aso. Mātou la lafo atu i luma o lau fio. Ta i mua lau fio. Ta i muli lau fio. Manu i ai fua ngauma. I toi aso. O si o mātou tamanei. Mātou tui nātu. Mātou wala au fo i lau fio. E ala le whaamawhana whananga sili. I nai o lātou ainga, o wō, tua whawhine o mātua, o whanau ma whanau a lātou whanau. Ia pai ane, pai atu, mātou tāru sanga. Whaamawhana whanau ngai o lātou loto mawhatia. Wā o lau fio lava na whetalai. O le manuia, i e wa e walauina. Mātou te talo i lau fio le nei tū la fiafu. A wari tia pea lau fio i fua nga uma. A se taimi o mātou whalongolongo. I le whetalai mai o lau fio pa i ala iau au na totofi. Whaanga na ina ma whao ngā ina. Was fe au mo le mātou whalongolongo i le nei a fiafu. Io nisi nawa mātou te talo tu inatu i luma lau fio. Whai a pea lo lava fina ngalo e lo mātou loto. Wa mātou ole ma wala awa toi nei lava. Ono o Yesu Keriso lo mātou alii ma lo mātou whaola. Amen. Tātou toi pese lua se lau, tolu se fulu maltas.
suafa mamalu o le tua le tama. Le alo ma le anganga sa. Amene. Maua le matua le launga, mai le tusi sa whaitawina e, mai le whengenga fau. Tala le leia Yesu ke riso na whamawina Ioane ilo na mta upu e lua se whonuma le tasi, whaonga ina le whaipu iwa, whafonga u te toi whaitawina. Wa lātou tuta, o na iloa leo le afi malala, o le ia foi o tonu ai, ma le areto. John chapter 21 verse 9. When they stepped ashore, they saw a charcoal fire there with fish on it and bread. O le manatu au tu o se upu whaamawhana whana o le nei fiafi whapea. E whātali mai le ari ito e tū, i le tūtātu o le au auna whātua tua. The risen Lord awaits the arrival of the faithful servant. E whātali mai le ari ito e tū, i le tūtātu o le au auna whātua tua. O le vaenga le o le tusia Ioane Evangelia sa whaitawina, o va ainga whaaiu ia, ina ua toe tū mānu mālo Yesu mai le oti ma le tūnga mau. A o le ia whioa e le langi. O le vainga o lo au mai manino ai, le taunu unga o le soi fua, ma le ola o le tangata whātua tua, pe a ma vai le ola nei. Le so sa whaalongo, le so sa ausitai, le wha tonu mai o Yesu, i ona ala, e wha tali mai le ali i lona taunu watu. E tuta i whanua, lau whanua o le toe tū. Awa le upu le tuta, ta ua e Ioane. Wa le o le ae, po o le tau nuu o le malanga, i se mata whanga po se ele mātou tū. A o le tuta i vai whanua pa ia, o loa whio ai le ali i toi tū, o loa whio ai e su toi tū. Le au a tuta i lau whanua pa ia, Simona Peteru ma leo so. Tala lea Ioane. A o se ba ainga lava e tūlanga ese, ina ua taunu atu Simona Peteru ma leo so, na lato i loa i lea tae au, le sengi o lea tae au. Yesu toi tū. Yesu toi tū o lo whātali mai, lo lato tuta atu ma lo lato taunu atu. O le ngata i lana whaatali mai. Aua ia ngā sese ma tā pena, tau mawhatanga e tāli sua whaatasi ei maona soo. Wa eu se whainga i nā maofa. Na whaatepa i aisi mona Peteru ma leo so. Ae whaapea le taunu unga, o le soifua ma le ola o le soo whaatuatua. Awa fo yo Ioane. O le nātura i o tūsinga Ioane. E tau tala i mea o lo tutupu i le lalolangi, a o ata manino i o mea o lo tutupu i le langi. Nātura i o tūsinga Ioane. Ua tuta i le ri i toi tū, o lo whaatali mai. Le afi ma lala, le i o lo tunu ai ma le areto. O mea sili e ia o na pō o le tātou wali i whaola. E whai ei tali ngā mālo, e whaatali ei mālo. Le au ta pena i Yesu mo Simona Peteru ma leo so. Le fo i e tau tala i aile whai salamo e pei ona whaitawina. Whai mai le whai salamo e sili i le manatu o le rii. Le oti o na tangata me o atua, sa afile al whai salamo.
Le tangata whātua, the faithful servant. Le paia e alo, whanau loto whaavau, whaasino le tamalea. Lau fionga i le whaipule, paia o ainga i ona i tū te tele mai tū taulangi. Lau susunga i le toina whaatonu whaamausili, ma le tina i aniva, ma le kale sia i pe miua, wō mau mea mamae, ua tuta i le alii, le ali to tu le sao na so le le auna le tamare ti akono matua o se toe utai o le kale sia i pe miwa nei tamaya mauinatu tauti lilo leilua mapu saumani afaese au le tamasa fita ai lana upenga folau i le olanga nei i le tautua i le kale sia o le tau singa no, le tau singa o le no foialo ma inga. A o se ti at kono e loto tele. O se tamae finau e tautala sao e toa. E le ima whaia ngase o na pao. Lana whaatautainga mo lona atua. Lea la ua tuta i lau whanua pa ia. E yalo mo whanau. Oli. Lau tau whaatotua. Oli lau tau whanoa noa. Wa e malo le whaatautainga lau tau tamaa. Pa ia inga. O e sa au mamau mai. O e olo mai mo mai. I lunga o penga ta whailangi au tau loto te tele. E le mawhai. Ona fufo ea whaavisa i tu laulo tau whanoa noa, i le mafutanga i le ola nei. Ai whaatala loto lo tau tari tonu, ma lo tau whaatua i le atua. O lo whaatali mai le alii. Le alii toi tu, i le ae atua le whaatautainga lo tau tamaa. Le au auna lea le atua. Lau sunga le toina whaatonu man pa ia o le kalesia i pe miwa. Tātou fia oli lau tau whanoa noa. Wa e maa lo le whaatautainga le ta maa matua. Le au atuta inu umalama, le ali toi tu o lo whaatari mai, le afi maa lala, le ia o lo tunu ai le a reto foi. Whai lea ma whaataita inga o lau soifua ma lo tātou wola. Na muia mauinatu e tuta atu o lo whaatali mai le ali toi tu. I loa le afi malala, ma le tau mawhatanga ua uma o na tapena, ma ua uma o na sauni. Ai wa aita atou ne i tuta atu, le aise afi malala. Le aise ia, le aise a reto o lona winga. E le o whaatali mai le ali toi tu. I lo tau atu. Tātou fia la ia pa ia i whanau man pa ia i ainga. Ma le mautinoa, ua tuta ia Jesu Keriso, na whaia o ia ma i tātou uma, lana malanga i le ola nei. E le tau mori mauina le soifua le tamalea. O se tamae e ta tala ma whaasafua lo nā lofa. Le fo iu te tautala atu o umori mauai. Ua o iai. Le tamaa sa tau muli na i tau mawhainga iti mai le amatanga. Se i o lava ina whaonga ina le whaatau waa e le atua. Pāwhetai tele tamaa. Awhetai tele mo au whautuanga. Awhetai tele mo mea uma. Sa whaia ai maise o nei o walo mo maa ua. Mana ngā luenga. Ai maile ma vaenga maari e toa. O le tui manua ina ua
o le a seu I whanua sa o le mani toa. Ua malie le whaalo alo I le talo sa atu I le fusi loa. Ua malie le whaalo alo I la wia sa whawhailele I le vasalo loa. Ua malie lau whaalo alo I lau manu sa tausi I le vau maua. Ua tuta I le ali I toi tu. Le au auna a le atua. Tu mau I le atua lona lava vi inga, nei se yo o le whaavau. Whaavau lava. Amen. A whaia sila I le whaasolonga o le porkalame, mo le nei sa uninga. E o le taimi le nei o sa awhiawhinga, mo li mau, I le soifua, o si o tātou tama. If we have followed through the program, this is the time for eulogies and testimonies and tributes for this faithful servant of God. Taimi nei o tātou mōni mau. Paulawa lea o se whautuanga le taitai. A whai e te le isa uni e te mōli mau le nei fiafi. Ea, toi sila ma mau. If you aren't prepared to take a stand tonight, please keep it to yourself. Manuia mōni mau. O sana le a fio mai I sua fole ali. O sana I mea pito aluma. O sana. O le sana I whapito a mo lau pama. O mātou pamela tuina I fo. Le moe maa leo si o mātou tama. Ai mua muala o whaftai. Whaftai le sunga toi I le whaatonu. Ma le whaletua. Le paia. Ma le mamalu. Ma be ese le tātou e kāle e sia. Ia autou tāle sanga. Tapua ia ile ngase le tama. Alo whata o tolia o ia. I tono lo ne mauta. Tono fo I aile ngase. Whaftai te le lava. Tau alofa. Ma tō wanga le. Whato e se fo. E whai e iengi se o te mā. I lo o tō pa ia. I o whama ngalo. E ala I toto Jesu ke riso. Tātou te whamanatu I na pēa. Amen. Hala o mori mau. I ne te mā. O au e matua. Mata wolanga mai sambo. O awol se o fanua. Te manere sto pa yo me sto mal. O wafo te matua. Te alwe fai me ai. Fai saka. Fai popo. Fai fafie. Halun mamanga. E amo mai se awenga. Sa o wa onga fo. Te lei mātou to a tere fulma to a lua. E sa mātou wa o onga uma. Te niso e mātou. Na mata mai prima one. Se yo atu lava I college. Malu o fōma le moenga se yo o. I matata e se ese. Mele whaftai e nei te mā. Ma nei tina. Wa whai ilangi lo la fōlanga. E sa o a on whaton tonu I mātou. Tu sai matou savalinga. Ma le matou mafutanga whalwhana. O le tama. O le ote ia. O le sa wafo ia.
Tasi fo ilan tala, tasi fo ilan na upu. Le mana o whaarua se upu. Tasi lavala na upu. Ia mātou sāpawali ai. E ti ngā fo ilan na mātou ilo ele o whitawil me whai me tamau. E mātou te usta tae lava. Whaile me lo loto iai. E tamā, toi tina. E lua me tau awesi o mātou tamā. E tina, toi tamā. Ele nei tamā. O se tamā tau iwi. O se tamā whininau. O se tamā e loto tele. E wha mā losi. Io nella ngona mauna malatu I tōna mātou a aina. A o nei mea uma. Ina ia I umanuia I mātou whanau. Ina ia manuia fo I tōna lana ainga potu potu. Ina ia awane I te ngā ina seisi. A ia tutusa o matangata uma. Pei o manatu na malangona si o mātou tamā. A o mātou tupu mai maola ai. Ta wiwi tele o na langona maona manatu. I to tonu lao nei mea uma. O loo iai le upolo o afi fi mai ai. Mo I mātou uma. O le alofa. O le alofa whatamā. Ia ma le alofa whatina. Wa tā pena pena whawhawhine tō anga. Ina ia mātou sāwa vale. A mātou muli muli tae iai. Ia ana whaatinonga. Ma ana o a inga. O ana whautuanga fo. Ia mātou whapena o na whai. O la o muli mauna le nei aso mo tamā. Whaatai lava muli awanoa. Pe o tau sau fefe. Ia ai te le mana a ver fefe fai lo atu o te lo saunia. E o fia saunia talia lei a avanoa matango fia o maua. O te turai atu ai ma soli tuina lo tau pa ia ma lo tau malu le nei a fiafi. O te whatarofa whapito atu ai alo ia ma whaturo atu le pa ia lasi o le nei la vaso ma le nei sauninga. I le so I le te ina I le ngata I lea le tai le sauninga ma e mauto fingo le lava e kalesia. O te muona a batu le whawhitai I le sunga I le teitai mo ti mainga matangofia pena e sauno iai sa lei. Farewell from here, welcome on arrival. O mato lotu te lea. O te manatu, e ona mo moana whailo atu ta mai tangata. Mo le silfia. Ina e mwhai ona o tau malamalama wai masaloto telo le tatu a fia le malamalama ilo tangata. Ia ai langa tai lea o le whailo atu fo ila ma so tanga malama whai a ma le sunga I le halo le maliatoa. MAUINATU TAUTI LILO LEILUA MAPU SAUMANI AFAESE. O loo tamai ngoa o taimare langi. Whaumuina, ni wa folau, le waa, poloa, to filau tilialo. Mai le fio anga mulfanua, sa le imoa, sa tui mo le filufi ma polima. Ia, mo le motu isa wa I iwa. O ina o te sawai, o la unga luenga o au, o le suita I te fono o le komiti, faufotua o le whale ula o Samoa, I le mtanga luenga, o tinam ta mai tai ta longa manganu, o la mta whaioi, o le whawhiangai lea ma whalupenga o nutai tasia na ngatai lea, o le whatinoi no tū manga I whanua, I te tonu o le tātou o tunu. O se whiawhianga I ata o le nei, au sa whai nei, o tia le anga le me manoi o le mata atu le tangata e amana ia alo whangia o whailonga I e whailo ai ana mea sa whai
o te fia e whaelo atu. Lo fia o te vaai i fua ngā luenga ua whamnui nei si o tausonga o MAUINATU e uso matina e matua le tina o MAUINATU i lo tina o lo tina o MAUINATU e ngoe a paseka o lo tina e ta imua taulima o lau whaftai ma lo fia lau ai i fua o ngā luenga na whai o mafu ai o na maai le whai tuto au whamnianga i tono le ai ngoro tausonga te mina whatatanu mai ai a MAUINATU o au na au maia na au mai lea nofo ma si o tina e peia o se tama moi ma se o le pele alo tina e wha MAUINATU na ilo mātou le wha maoni o le nei lava tamai tamu whai au mailo na au ainga na mafu ai o na whamniaina ma maua nei mo whamnianga i tele mai o se whiwhianga ma ia te au mwhaftai te malalangi ona o iso o ngā i o ainga o le nei tamai pe ona moli maule e saunoanga ngare le tatou taitai e se tangata toa tangata e ala na toa a wai alofa e le whailonga tangata e sa o lei e le tau fia se me e MAUINATU pe a fia whailo mai tele mea o ngā ua whaatino e lo tausonga nei tono le matu ainga pena whaat ole ua o le lopo whe amata kwai I don't know exactly where to start le tele o me matango fia o le mamaftanga ai wana nai mea ilonga ia o te manutua o le tūranga nā o te whawhitai ei tele i le nei lewa o le taimia o no sauga ai no sau te alu i saina o sau o wafe ma i o te ruatu i a mati e a voile le te whato whai la o sa moa e me o lau ta otoi i wharma i a veselona au i a umulea o latu te torola o malanga o aru vai ia o alo ele sa moa au to sau ni foi la il masina lenteni a foi le au te ruatu o le tamane e le misisa se falele la anapongi o te mei tau au te pala au mei sa moa mantua i whao te songa i lau anapongi e le ma whaina misi o le tari fo i whamai awul papole au te ruatu e watu le ma tau mawhitanga e whatarai a wheme o lau le whalmai o toi ave fo i whalmai i au toi latu fo i le whalmai ma tala no aima o whapea i te ua waru e te ua o sola e sa o ala waru no waru rola ia i sa moa e le mena tupu ia te au le aso lena o tia ia e fo i le antu malo ia i MAUINATU e o le pona tu malo ai o te whalonga tu i whaito o lau ua fo i leo o lo potu e pia walu whapea mai sesi i le whaito toa o sa tu loa tatala le whaito toa au ai se tupa winga ese e se te leo lesi vai matua e la ititi lesi vai matua o toi oso malai tonu o potu e vatu le telefoni e a foi e po ai lata e swipe atu e mo muasa le ilumo le screen o tu malo e MAUINATU whapea o sori o lono winga o se ave fe aulea a MAUINATU te e tau te o ia le alu o le whatali atu ana tele mafuafuanga sa whai tele a mafuafuanga sa whai ona o mafuafau le whapea rona winga o le e te tau no war e tala tae awa whaela o whamsinonga i tua sivi sa wai i mata au puto whanua maswafa a sau whapea e toi maua i nisi whamsinonga toi maua nisi aso a oro uso e le mpaino toi maua a nei ai ona whalonga atu le matango fior saunanga I can imagine e fōringa o le whataringa mai o le taunu atu mantua tato woi ba lele mai le departure card ma le arrival card ona fa mai le your next destination le ale si no fanga le ua whamanatu mai ta au le tūranga leo le matua matango fia o le soifuanga o le mātou
tausonga lea, pea no foi atu. E sili atu ona alofa lo tina I le tamalon tina, o la nouso, nei lo mātou. O lesi tangata nei no ofisiri ai te lo mea. O te tupu ae mo o fia mo ni fisosani fautuanga. O le afionga lava po le sunga, ia MAUINATU. O le ulima tamatau le as my advisor. I te leo me fai, mai o te whaalongolongo fo I ai. O le ala lea o te teritonu ai, tātou ainga. O le tala le tuspaia, o Iova o le tātou leo mamoe le ia. E lei se mea tātou te mātiti vai. Na te taitai tātou I au tawha au waitafe, e le mu. Io leo tie, o whea o iei tui. E tu unga maue o whea o iei lo manu malo, o le anganga o le awhia whil nei mo le tātou wainga. This is the happiest day of our lives. O wafo lewa, o whai ina leo ti wale toi ti ngalo na tui. Sa ti ngai te mele I whasataroini e suma toi tu. A lea o whasataroini leo wa ele fisiri lea peni fisiri wha amu voi lea I le whai ina o leo ti. Male tu nga mau. I tu atu, ai le o maile tatu toi tu. Sa ti ngā leo ti. Tama tui leo ti tangata soifua. Al taimile nei, wole ai se mea pe o tato, we wish we died. Awa fo ia leo toi tinga, ele ngata ngā, wa malosi le tato tonu I le tato tamale langi malana whaolotanga. There is a resurrection coming. Tato te toi tu, it's only a matter of time to separate ai tato. Te tato fia la, tato, o le neitama, pia no fo iatu, e tumu le alofa, e alofa ilona nu. E ele mena tupu ia maua e le lua fe malatasi marsi o usola. Wa male usta ia fina ngalo o le matou nu ina ia toi fa te mo el palota ia se tasi o fai pule sa mai le matou nu. Ai fai le matou nu e alu ia sponsor o e alu o te mo e. Sau le palota o fai ina le sui le al matou nu sa e li to fai pule au mai lo le fina ngalo nu. O e tai malelangi ma o e maunate mga o lai mapu. I rei tau tifo. O le finangaro nu ina ia whate ese o rua matafi ese o rua ma ele elo mulfanua I stotonu le luas furumartasi aso. Ale ai o le a mur whanga ma mu oto I a maurua. No, that is really true. This is 2001. Na o whaiatu rolea wa o vai o polisi o uso. Te iwa tu mai fe mai la so finangalo. Ta o ia ta ifu. Ta ifu le nuu e fa mangalo ta ua. Fa tu so mai lo finangalo. O te lo falta to nuu. So I need to tell them that awala tau fai o ala tu la fono la so tu la fono le ta fa salanga. E fe mai le tala MAUINATU. Ia hala pa walo o te ifo mo ta ua. Fatu le hai a fina ngalo te alo e te ifo na alo e te ifo ifo na oia a aunita o ifuha yo ya na umale ato sau ya e MAUINATU fam tala mai wa umane fam sino o le o sili le ro fo o MAUINATU I mato nu nai lo au a mumu ai foanga a o yele la alu e a ile e ifo mo umane la o fam ni le fina wa fa ya ina o fatura o la so fina galora o le uma fa ya tala le anga ya te o uma avatu me fa longa a o le e le ngata la do di tas fulu foto o tas su ele e tonga na fu fei pe me ya si o o fisi mo mapo fei e no su atu na o ia a fe melta la le tu has authority and he o yana te na si le fia meton uma o la wa te le na mau mai lo usola ele ai se nga ni me uma pe ale ai se lo fa e ala foi na pe no foi atu ala na tole lo to a wa ya lo fa o le tina le o tauti o yo a le o MAUINATU
o lesi toa na ilo uolanga. O le malolosi o le matua ia whaingo ia o nei o le matua o le fia tangata ia o le matua. Io le la wa nga ia matou nei o te whawhitai lava o te whamalo i le kalesia whawhitai atu le whiwhautuina i le vai o si o usomolo na ainga i tonu o le kalesia. Talo sia na le leilang tau tsana tau tua whatau wa whamali ei nai te vaenga o fuafuanga o le kalesia. Ia vei foi nei tu la o te whamawalalo tu ei pa whai ei se whale tonu o le matou tama i le whawhianga i ei ma le tatou e kalesia. O le mafuafuanga matou ina lea i le masina le. Ona o lo tina le na nofo ai. E atoa nei lon se lau tau sanga le astofi. Astofi le haso nei. Ai o maliura, ai whanua ana soifua se lau le astofi. Ni whai mai leo tonu o to ina lea. Whai se whainu mera voi se number. Ka vole se number 100 years. Ona o ia e alu tu ulungo le tunga mau. I le astofi nei. Ia leo mua. Ia masalola atu le lilo te pui waopo le sunga ile. Ile a voi le ile whaipule. Ia tanga loa tele alu moli se. Na o tito alu tae au. O lisinga e mau o fia e usau. Ia o ai asi o uso ele i malanga. O tae au lo va tu va ia lela atu o tu tato ainga. Ia e farewell. Ala e mana ia le o ngai fiafi e tau nu atu la e tapenga mai. Tatu tapenga fiafi foi la tato o le ele mana o mil fano no. O amuia e whanau noa wai whamawhana inga. Ele se mele angala whanau noa because you have been given a warm advice ma whamawhana inga wai. Ona mawai lero lo tele. A tatu whanau noa, rono winga tatu tele te tonu o lo iai se toi tutu o muli mai. As I said, it's only a matter of time. Le taimi la tua tasi pe lua aso. A tatu e umi. A tatu whatua tua. O lea e to whaia les. Sunga i lalo le mariatoa. Ia, pe ano foi atu o rilo pe whawhenwha uma whawhena a mata. You know, I wish him all the best with his trip. I expected a nice welcome on arrival. Tatu te maare langi, ma avatu se oso le lei. Io masanini whatumuru pe papurele whapembai, na e au mai ani mea le whatangai nei tonu o le malo nei. Io ala va via ngal pawal me yes sa fa mankunga sa fa ang pongi sa kongile me lo ia ai kele sa fa makalang okay ku nga ku ngi mo mau le nga fia le au kele nga lava he's a good man to sum up the whole for le mo mau o mato ora mato misia se sa mato tirtiro e o le sto tangata le o mato ainga. Ia ai o lea wa pe al tala tus alu sto tu mai ni sto alo le to tu mai ma tu amo ole fa una te lo po i ni so o ma to ai nga mai uso tu ma to pese ma fa to fa ina o mai la mol mau fa mol e ni se fi sa san mai ia eu pala ai mato la le fea la pese ke wa umia le ke le isi mol mau ai o ke fa ko saku i le ofia ia fiafi ai se o fam kalanga wa sala ia malia o lunga fia e le se fa no o inga ma langona fia o amuia ia maunatu le tumbulona o istangata e o inia no fa penela to te fia ai fatino le fo fang Só fez o que isso o tautala tuai amene. Afkai mo le mo. Ai le sunga ta. Aku fo fa ulo mal fa malo fo ile e kalesia pa malo ile aufia pot mai
O tō pa ia mo tō sa, a le toio e se upotiva. O no le turi ale taimi ma le pupu se wha sao mai ni se o tātou ai. O no wa ole usor to inga lea. Wa ole para piro siri la iki kiarnge ole whakaunga nge. Le se wali e ngai wara ma kuala popo. Ia piro ka whaintan, o mai nunga i. Ta rawo ma whaise mako wheku ngai. Suat wad mai au leo ke vai mama. E whaise mako ka. E whakulou lau man whalano. O ke amai ale salamo e masupo le whai makai ka iro. Ia kei me whampala. O i owa leo mamoe o i e laise me o te mtiwai. Ia o tatou malama o le salam. Se i o la wai whai uma. Na o leo de somona dura ai. O te whaafetaia. Si o uso mtua. A uli liu le taimina alu le matutina. Pino o whamtalanga le na whai le tamale o tapa au taimalang. O tala nai i le matutina. A na mato nofo le na mato ua tu a tamale ai. O mato e whaiteris whanong ta. E whiwa sito i ngai longo mai mato i staimi a e whanong tala. Whapopo ala ta. Na wo o ne i taimi ua wili me wo mai. E ma mato watu whelua. I e taimi ta oto i lona lima pe o ni whamta. O tua mato ina. Mato toi mafuta. O whautuanga to ina i mato aina. Siana whanau. Hautua na i mato ainga Samoa. E mau e mato le whalwhani pe o ta uso le awa. E uso mato tina ta pau ta melangi. La foi tu le ainga. Ia. O lana whautuanga lea. Sa e foi ni se tasio uso mtua e mau tai mangleu. A sa le se awala sa wai le toi astofia le aso lea. E astona iloa. Alu to ina. A sa o ta whamalosi lava e au mai na o tutongia ia ngā sau a whamalosi e mo se teimi e piki e leo so le maotai. Iwa maana ia lava le la whelo inga malanga whautuanga. Ia te ia, tu ina mai, o ia o sauni whelo ai malong tama. Ua maana wanga ngā venga o lana whamatalanga lava le. Ua uma foi ona tau tala i lana whana. Wa ua tonu fo i lana whana. I lona lofa malonga ngalei. I le ngata ia i latou. Ha mātou o nouso. I o mātou o ni uso vai ia. E tai pei o le whamtalanga tai malangi a maliu. E toi ina. A tula i mastoa. A awani i maliu toi ina. A tula i mastoa moa. Lou se upto ia te. Ai whaafetai ale lo fole atua. Ua tele a onga ale. Al tama i lana whanau. Whape fo inisio matu ai. Whape ave lava ribi inga le atua waile. Ai lava se si. E o te mana tua fo ila fionga la paia le atua. E peo sa o la maule solo na ua ngalo tu spaia. Le luka mamua foi pe torsu fitu. Le ese me le faina le faia le atua. Faina atua me umalava. Pe atu ua me umalalang. Ai muli faia lon finga. Fa pesa utala. Fa popura muli mau. Fa tai tele sunga te tai. Fa tai le kalesia, fa tai le awa fia wo mai mon mawina le de yaso. Ona mato so mtu lon to yaso. Ai ora upeseni. O le pese nei na wa o a si o ta ma fa to auno tau sa. O le pese nei o te pese. E fai mo ta iala ina na malanga. I ere se pese o pese vavea. Ai, a to fa fonga fo i to te maua mai. Ia sa po mai ta ho ale la. E mua e fa pala. I ai muri fa sa mo. Read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, and grow.
your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day, and grow, grow, grow. Vai taulo tu spaia, matalo ya soma, tatalo ya soma, tatalo ya soma. Vai taulo tu spaia, tatalo ya soma, ona tu utupua ele, ona tu utupua ele, ona tu utupua ele. Vai taulo tu spaia, matatalo ya soma, ona tu utupua ele. Rara, le tapasana lausa, ute felo ai maleli. Papai te lau sunga te ta, malu le kalesia, malea. Papo putonga le o mai mon mawina le asosia matos. Dai lava. Moi va tai nei ya. Sionga va te ngai ngang tau rangi mo. No ngai. Moi va maro ma fa kai na kouso. Tu maro aku. Kara ko au. Ua siringa se matu uso. O ia rawa e maranga ko sa moe so kausanga uma ngoi kau ko ni mele le usole o kau ki mangi ia po mau ngaku mangi kele swa ko na koma ma ko uso le arai e maranga ko ia le kau ko mele ko na fa ngau ma ko fa mu sa mo o le nei au so e to o ma ko kama ngai ko e ma ka mi nei e ma le uso le ngai ko ngi o le uso piko dai ki ya e ngi na la o wa e ma ko e o fiku su ngi ko sa mo ni fa maro ma fa kai le uso o ti chama ko le mo mai le uso o ko marang mo ya so den ke ni sa wa a bo le lunga pa so ma le o vai ya no le o ka le lunga ko nga aka mo ya o le ben ko ka ko i o fo ngo ko le ko i la ka mo boy ya a me a nga aka ka limo mo ka ho i fa ya mo fo ya ni fa ni e o le se me foi ko i o mo o le ben ko ka ko i a ni ko inga fai me le kau ku le yo na fa ngau le o mi e amu ian na ko so ni mo ku ni kas ya kai mi ngau mai ai man fa ngau mo umwa sa mo oi sila ai ko ya ka o sa mo o ura le fa ko wa sa u sila o le rawa a ver o sa u sila me o sa ro su le lo ko ki ia mo nga o sa ro ko i ai o ngo ma sina ngo sa wali lo ku wa ya i na lo ku ia o le rawa wa a ver le uma ko ia le o pu mai nga o sila fai lo pension le o sa u sila fai lo pension ia ora kau kua ia ora kau kua la kau ki mang fai
ni fa sangi ia le la ko mo fai ai fa ko mo fai ai ku ni nga ka ki ang fa wa le o ki ni ko sa mo le o ko ko ku lo ku nga ko ku o me nga fai ha fa ke le la wa mo ni ya si o ko inga ngi le kai kai mo long ka anga lâu lâu quá, ko inga mo ka fa chen ye mi umala nga le la khoya pa ko chele ni ya fi o le au fi ho ka ho ai le kai ke no umala por kala o o ma kin ki do ka mi la au pa chele mo ni ya ka ya Ia o te mua ona o whaatalofa. Ile toia ina whaatonu po niu whaamausili mal whatua. O te whaatalofa ile susunga ile whapeangainga ia whaalata le a moana. Ua taitai ile nei a whiawhi palona a waa. I toia sauninga whale a ingo si o mātou tamaa. Whaatalofa ile pa ia ma le mamalu lasi o Samoa potopoto mai maunga te tele se ia pa ia maunga iti. Talofa lava. O lo ngoa o Novema whapupu o Novi o a le numera rua alo mātou tama o MAUINATU. Wa umana whaatonu mai i mātou a o maua siona malosi wa ia i loa lona taimi. A whai lona fale lona taimi whapendei ia o mātou loto te tele ia auane i malingi sola i mātou se tasi. Ma ia whaapupu a mātou mulimau. Tasi le minute. Awa le sau le isi, whaile tala la fo ina whaile isi. Ia, wotele la mea o le ua wakawal a waenga ia mua mai. Ai o te tamwhai atu i se tasi o ana tala ia i mātou, wata mai e tau tala, e whaatuntonu, e a pua ia i mātou whanau. O lana tala a maua pesio na malosi ia i mātou, a o whaatautolia i tutono maota ngase. O lana tala i o mātou tuangane, ia tau tuana ma o tou tua whawhine, ia o tou walolofa ia o tou tua whawhine. E masani ona ia whaamatala o ni tala a o lai titi o ia mai lona o langa a o lai titi o ia i tonu nuu ma tonu le ainga. E whaamatala fo e ia nisi o tala e maalie awa e anga maalie fo ilo mātou tama pea o lava i taimi o le solonga le leo a mātou mafutanga i tonu lo mātou ainga. Whaamatala la ia lona o lai tausi ma alofa i ona mātua. E alofa i ona tua whawhine pele i ate ia. E alofa foi i ona uso. Ma whanau o ona tua whawhine, ma whanau o ona uso. Whaamatala e ia i ate i mātou. Totono le nuu. I aso au lai titi. E alu, e nofo, i tua o matai o le nuu, i lunga o le pai maa.
E whai le sua vai e tau sa sami matai o le nuu. E nofo la i tua o matai i fono. E wha longo longo po a mata upu le fono lo whai. E olona winga e tau tua nuu tele lo mātou ta mā mai lona o langa o lai titi se ia pa ia mai le taimi ina ua tu ual le nuu mau o mai nei New Zealand. Sa ia wha amatala fo ia te ia. O ia o se tangata, o ia fo ia o lai titia. E malosi tele tau tua i ona ainga e lua, o le ainga o lon tina, ma le ainga o lon tamā. O upu nei e wha amataltala mai, ma sa wha amataltala mai lo mātou tamā, a o maua pea e ia le malosi. E sa whautuaina e mātou e lo mātou tamā. Ina ia o mātou wola whialwhani. Ia o mātou alofa le tasi, ma le tasi. E anga maalia e fwoi lo mātou tamā. E peo na sa whaamtaltala atu. I lo nao langa mai a o la ititi tonu le ainga. Matu tonu le nuu. Whai mai a ia. O ia o se tama ititi e ula vale. E ula vale, ai le malo vale. Ia ona mato tali e lea mato e whaatasi mai ia. I lana tala le nā. Ai i taimi o maualo na fia a wā. A le maualo mato ta maa se fia a whainia mato mākutanga. Ia talofa i tangata. E peo au le nei. E tele na o whati ngā ulu lo ta maa pe a whaia mato mākutanga. O te au le fia o te saptuma o se vali o te sa whai se tuli manu o se whali ma o mawhau o se mea le leila whai mai lo ta maa o se mea le lei. A whaalongo ato o se mea e le lei pe le lei o na outo e fōi le e tutonu o le whali. O lana tala wa e laki wa e toe o mai I a wa ana e le toe o mai I talo whai ati oe wa e ana. O pehe o sa whawhinga ia si o mātou ta mā e le mwhai o na ngalo ia te au. E tau mai I o ia, e o la tau tua le ainga, e o la tau tua le nuu, e o la tau tua fo'i I le kale sia pele mul whanua. Ia, o te le whai atu se o langa I nei tono pe miwa pe on sila fia. Ia e pei o se au tala noa atu le na e whaapupu atu. I mea sa mātou taltal noa ai ma lo mātou ta mā. E I ona winga ia, ona ole winga ole alofa, ia ma ona winga e tautua. Ia, le kale sia I pe miwa nei, mai le uanganga maua lalo, e o te aswa tuai, mai malu I o tō pinangalo, wha mole, o le a se, ma se a leo o lo mātou ta mā I tu tono le kālesia. Wha mole, wha mangalo o ia. Whai ulea, si o mātou ta mā pele ina, MAUINATU TAUTI LILO LEILUA MAPU SAUMANI AFAESE. Alua tuia oe, e moe file mui le nuu a saunia e lo tātou ta mā, tātou te wheloa e whaatasi o mai. I le suafo Iesu Keriso. Amen. O te manatu e longu wa tai tai ona afa mai tatu mori mau. Ai fia whai matu sao, whaftai tele lau sunga tai tai sao ninga. Mole ama noa, wha mole. E o mātou nei, le whanau lea le tōwhine o maunatu, e ngoi ia le oi. Ua manatu whaisina mātou sao e au lofa toi matu momo onga ni mātou tamā. O le toi o sau tale o tō pa ia. A la tō sao se whamtalanga pō I tamā nei.
tasi leo mātou whai a onga. E ui, sa ia i mātou mātua, i ana wawina mo moe, i le oti, a tasi nei ta maa sa pei mau te matua fo iei ma, o na uso ia tuto e mai. Ia, ole ese winga e whaintaan whaamtala atu winga o nei ta maa, ai o se ta maa alofa ma le whinaua i me lei, a me se e o lua upuma whaatinonga. Ia, te loa ua lava ia tala leo umani whaamtala umai tai melalangi ma te vao ma isi ia isi tala. Ia, me se o le whaasolo mai alo ai na o se matou pese la ititi a le tasi a foi upu se i matou whaatou whaatu ai iso matou maa neo maunatu man whaala lava whaistato pese le umuri. Whaftai lava vale avnoa. O loo moli mau. La fin peltania. Tō tele tāta ese ia mahanganga ese o mai le service lot. Ma. Thank you everybody for attending who I know and brought up with. And I called my dad. My name is MAUINATU AFAESE. Named after our great-great-granddad, MAUINATU MAUINATU. I'm going to share a few memories about how upbringing of us boys, nephews and that were brought up. As a kid coming from Samoa, I was about 2 years old, living the Kiwi life. A lot of us got up to mischief. The word that I always know now, embedded into me, is discipline. Now, us boys growing up, being as mischief, we found out really quickly that the shoe and the jandal can also become a flying weapon to a human target, which is us boys. We also knew that it become a drum on our backsides if we weren't listening. We appreciate that. I call it the jandal of love, the shoe of love. Thank you, Dad. You will be missed, and that chair will always be empty. Thank you for paving the way of our family. Thank you for everything that you've done for us. You're my wilpo.
Ia talafa lava, whawhitai lava mo le awanoa. Se whai atu sa o moli mau pupu, o si mātou te mā matua. Pai e mo i le makalalo whasa mo, ala o ka mawhai pea. Nā o ke mga kua lava le kalalo ala o grandpa. Ia so ia, mai ala o grandpa. Sa koe whapalangi sisi lea i whalengi. Ioi. E sa o lava o e grandpa. Nā lea wo whailo o whanga. O mā lama le i whakungunga ma le awa inga. Langa a whakungunga ro u awhini. Ma whasa mua. Ai whamero awhingi. Dad, what does that mean? What are you trying to say? So, I truly believe that my grandpa understood that the language will be lost. So, you know, when I see my mom, hallelujah, you know, she speaks perfect Samoa, perfect, you know, English and written. And I knew my grandpa wanted us to be that way. That's why he was really strict on being Samoa at home. So, Pa, I'll do my best. You know, Grandpa was in and out of hospital before he passed away. And one of the last things he told me when I spoke to him in the hospital, he said, Jackie, mea sili awa oki whamangaya le ubu walo ba. Awa, au o mai le aso. Vai mai ngaka mangaya au le leilo ba. You know, that was my grandpa's style, always clean cut. Short, flat top fade. Yeah, au scalingi. Yeah, the mullet, the rat tail. Ele kai pasi mako fali. Yeah, Roingo Jacks. I grew up in Panama, 400 Panama Road. It was my grandparents, you know, my mama, hallelujah, who raised me, aunties, my uncles, my cousins, and family that came in and out. And, you know, back then, my uncle, Makawikawa Pengi, used to cut our hair back in the day. And then back in the mid to late 90s, he left to go to Australia. So then my grandpa here, was the one to cut our hair. And olanga kala lea, ese le mangai o kinga ro ulu. Ese le au le lei ro akali. A gikiro aku le whaaka. E le si mai lisi piko, ai manglalo mai lisi piko. Pio mai lisi piko, ai... Ia, ai... A whaako. Ele whakau i mea e oki ro pāra mako ulu. A rupa le whali oki ulu e oki e anga ulu. A whapera mako mai le loku. A vai akuru e whai aunga. E lo leia whangau a pā. Ai o rapi lisi, o mangi lisi. Ai kuso marmako oki ulu. Awha lisi. George lisi, ia. No whapea kulo. Alisi me sa whiwhia e ro, grandpa. Ko unga sol whangua. Au koe mga kua i aso ia. Ele i misia se vai aso e adu e ro, grandpa e le TAP. That's one thing I think, you know, my grandpa was really fit. He always walked to the bus stop, catch his bus, go to the TAP, you know, and then come back home, catch the bus back in Panama. Ao mea la mako ruka sengi.
alu grandpa whailanga TAP. Koe sau whare koe makamaka TAP kiwi. Oh, a sweet kaimi. Nowadays, everyone's got a phone. There's probably a TV in every room. But back in the day, there was only one TV in the house. Yeah, and mako mau ka sengi here. When we come back from school, we would, wait for Dragon Ball Z. If anyone that was from that era will understand that Dragon Ball Z was the cartoon back then in about 4:30. When my grandpa's watching his race horsing, and if it doesn't work out for Grandpa will be, hey, oh, lo moi. Grandpa whawhenga o moi a le whakua unga leo. And if everything goes good, yeah, mako cartoons. I remember back in the day too, we used to watch wrestling. If anyone's in the area, you understand that there used to be a United Video up in Otahu back in the, even in the 90s, and it closed down early 2000s. We used to go and get the wrestling tapes before DVDs, before Netflix. There used to be the VHS. O ama maumaro ko inga, mai le wrestling tapes ia makamaka mau ka sengi ia. Makamaka le pi inga o whale. O lo whaka ika I runga le moenga o ko inga. My grandpa used to have a pusa ofu. And he used to be next to the bed, and we used to do all our jumping from there onto the bed. You know, and when something breaks, malepe se mea ia. So roko inga whakaikai ranga pi inga whasinga mako. E whapenga ko inga. Whasinga ro mako. E whamea ko inga. E whasio koulanga o lea lofa. Ia. Aia, pa, I understand now. Nga leo whai whai lo whangau. Au wika lo whasinga lo whangau, au whai lo whangau. Whasi oeranga o kia lofa. Pis whai mea, whiwhia o grandpa, makamaka laka pi. O sui whai il kaimi. This era now, malosi a laka pi liki. Back in the day, it was always laka pi, rugby union. O le blue, Manu Samoa, or the All Blacks. And I remember we used to go watch my uncle Malofo play down in Otahu. We used to catch the bus there, catch the bus back. But you know, ese ale aru makamaka live. I makamaka le TV. Ranga makamaka ro maro ko inga. Ke iau a coach, play mika lo ko inga. Lo ko inga. Vai pasi ele roa pasi. Ko ki umar kai mea lai kiki polo. E whapenga ro ko inga I'm sure you understand. My grandpa is no different. I think he's in some way, I think we all grew up the same way, the Samoan way, you know. And one thing that I know about my grandpa, he was always a holy man, church man. Ele misia se aso, e whai ele kakalo I o whale, usu ai pese. A leo ngā, e le misia se kakalo pea whai me ai. Mala o grandpa fōi e o vaia. Ese a lofa ranga whahangau. A misia anga his grandkids. So what I want to say is that grandpa, you know, I think I need to do better too.
You know, I want to follow that way. You always be there for your grandkids, but you know, I always got to be there for my kids too. So, you know, Grandpa, mo yelo maranga, kafkaila. Whaftai lava mo o wanoa, ia o tonu ia ua lava fo i whawhiloa i man whatalo whai. Moli atu fo i nisi o sui ni mua atu. Ia ai o le a whangatonu lo le malama ma bil tonu le fia mai na tusa fo i o tato wha mo nega fiafi. Ia o au o le lona ono ia te au whana wan toi ina. Ia masio mato tina. Ia o te iloa e uma le pole nei, uma le aso tai au. E le tai ona uma le faa matala tala ina o le soifoanga o sio mato tina, o sio mato tama. O le nei tama o se tama e matua i anu anua e taleni. Talenia sio mato tama. Pei ona o tau whaafonga le muli maumua mua, so tele whanau o tue ina. Sa o onga o mafo. Mai le nā o onga le nā toa tele. Sa tangi i lima. Sa tangi i lima le whaa o onga ina o le toa tele lea. O ifo ina o iloa o sio mātou tama. E whai whaatoanga, e whai whaiba. Awa fo ina o ana ngadwenga ia sa faa o ngai to telelea. E malama le tai au e usu le fatoanga. A o le afiafi tutun moli pensini manga i sami. Ia o ana ngadwenga ia o na lima sa mawai ia na seleni. Ia le sa faa o ngai le fa na to tele o lona nau ta inga malona fi nau ina ia ola he leila na whanau. Ia toa tele nisio oso ia matua ngani nei ule leia onga maua ngaruenga le lei ona o ngaruenga ia sio mato tama. Ia ua utau whafunga fo i ole sio mato tama o se tamai e sa waa. Au le nasa wa lo yailo na o onga te le lava yo na tua atu. Ua mato malama fo iai. Ia lea lava pe ona o tau whaafonga le ua o lava ia mato whana. Ia ua malama le lei fo i lato iai. I le winga o le fasi al to ina. E le fasi ona o se ita. E fasi ona o lona nau ina ia ola le lei le tangata. Ia wane ia se whale tomu. Ua o male soi fua si o matou tama. Ua matua e lava ma mawhana i matou le whanau iana wha mawhana whananga. O se tamae ese le loto tele. Na amata mai lava ona lona ngase o whapena lava ona a mata mai fo i mana whananga ia i mātou whanau. O inana mātou loa ian mātou tama o se tama e se loto telu. E alofa. Peia ona o te whafonga fo i simoni mau ia ua mawai atu. E leiloa se me whaatusa iano mātou tama. O mātou tama e tā pena mea uma mo mātou. Le ai se o ngā mea le i o ia le tala noa si o mātou tama. Wha matala mai a mātou. Lea ainga o tangata uma e tau iai. E uma mea uma na wha matala, wha malama mai e mātou.
O le ala fo ila lea pe ona o tau tangtanga i mai. Le aia masesi o mātou e malini solo i mata. Ua matua e mawhana le lei. Ona o wha mawhananga si o mātou tama. O lana tala ia mātou. Awa ai mai o mātou whetangisi atu ai wha aloto tele mai. Au ato te loto vai vai. Ia o tō loto te tele. Au wane ia isisi o tō e tangi. Le arifina ngalo le atua ia te au. Au wane ia isisi o tō e tangi. O se tamai ese le alofa man wha maoni. Iona a inga. E mafua lava one le lo le tino si o mato tamai ni. Wha ala vela fe fai o mato tau ainga. Pe a fai wa ia le iloa ina. A si o mato tamai pe titi. Po se whalavelave titi, po se whalavelave tele, e alu lava. E mafua lava pe ale va aia nona tino i se mea whai, ona ua ia le sila fiaina. O le mea na mato te loa i se o mato tamai, osi a inga. Ni si o mato tamai. Ua le a mato misia o i. O le amato misia o ia i le vaenga i le tino. Ai mātou te whaalongo ina pēr iau mātou talinga, mō mātou loto. Ana whautuanga, ana whaatonunga, o ana upu, sa ia wao, matau tala mai ia mātou. Ia ona, ia tuai leo se manatu ia, manuia te rela o malangata maa. O le a le ngalo lava oi o mātou loto. Pe lava ona whai atu le mātou tala. O le a nimo oi le mātou wa ai. Ai la ngona pēa lou leo i o mātou taringa. Iau wha upunga, iau tala noanga. Ia ato ai mau whautuanga i mātou. Le ngata i mātou e wha pēa mātou whanau. Ia o si mon mau pupu le ne afi. Ia mani a tele tatou sauninga soifua. Ia, suafa man malo Yesu, fatala fatu ai a inga, o mai masani, e me sele kale si apele atua ina nei. O au, o totolua afaeshe, o taimine o fai a inga, o au totolua reupena unasa, o au foi, se tasio, whanau na liliu mai e le tō ina nei mai lo matua. Mai le tū o le tinai a whelawai. E tō a whaai mātou na liliu mai. Sina whaamtalanga lai titi le maa mawhutanga matama. Hau mātou mawhuta. Wha onga mai i mātou. Hau mātou la iti i le sefulu. O se fulu o tau sanga na liliu mai ia o e o mātua. Wha onga. Te o lava ina mātou whainga ruenga o tau si peale nei tamai ai mātou. O se tamai a ngā lofa. E whaangalonga tāu ngā winga. O le māsanya le nei tamai o mātou mawhuta. O le ala wal mato matutua e taimine. O le māsani e ala pō mai lava. Whai se i puti a wā. I mātou le whānau. O tatau, o mātou e tatau na whai i puti le tamā. A māsani le tamā. E ala pō mai whai le mātou i puti. Whato a mātou ese mai le whale. O fo i lai na mātou whainga luenga. O le siana Māsani a whisili mai po le ale taime mana vai. A ta'u atu o le iwa ai. A ta'u atu se fulu ai ta le iwa wa ai mai watu tu atu ma se tasi o tuanga nei fafu.
O na winga whainga tāia e whaangalonga tāia te au. I nana tau singa. I lau nā alofa fo i a te au. Ai mai se o au o se tama whai mai tutono le ainga. Ia tauti. Whawhitai tele. Whawhitai lau tau singa. Whawhitai lau alofa. Nei o matou whai ai ngai ma matou maua manuia o no oele tama whaapea fo ele tina. I whaafitai malo awa noa ia manuia lau malanga le toi fo i mai tama. Whaafitai. Sai lava mo lava noa. Ia. Olo o ingoa. O heta. O au le kama a taina. Le afa whige makua a maungaku. O au foi. Sa vai tamaina mai foi. E ko inga le malolo makua. E mori e lau whawhakai. I kamai a maungaku. O au ilo ai. Nge ia kungu. Ai ora maka me sa mo mau. A maka ma fu ka sa mo. Ia so o lo ki o sa mo. Sa o va ia o sa kama. Ia lo fa. Lo kup wae. O se kama e ma lo si longa lo. O se kama fo e koa. O kanga umai mo foi sa mo a. Fa lo mai la malanga ku se si sa mo. E fia. Ka penga fo ia o fa lo ngai malanga ku ni si sa mo ki fia. Ole a isa o vole po sa sukalaki. Ai, o ke moni maua. I winga o mau ngaku. Sa o vai. O se o kama. Sa o ola mai ai. Pei a ka ule malanga ko inga lea. O ke vai a longa popole. A wa o ko inga. E o se ko inga sa wa kele. Awa so se alwaku a maunga ku sa mo. Ia mo mua fasi mako kama le malanga mai fo. O ngol mako kama. O se kama malo si ke langa ava. O mbea nga lenga le fifia maunga ku. O nga le fifia kanga ka ai. Ka uma fa ava. Ai umang fasi. Fai langa popo inga. Ia lenga fasi oe. O fai lo finge ne ke lo ngofo. O kile manga o fale kongu. Ia o mala malama o masima ko a inga. Inga o sao inga inga sila. Ma ova aia. Ia lenga o kamai. E fai winga ia o ko inga ngei. E o inga i fafinge manga i kamalo loa. A kongu walenga le o lima ko inga. Ia i o le fefe ko inga kula fongo. Ia o malama o wainga i finge manga i kamalo loa. I winga ko inga. O ko inga fo. O le mea nga e se ase au mai ingi se o. Ma ko ka sengi i whale ko inga. E a ko lol ma singa le ma ai ko inga se si o ma ko. Ngal makaunga umaya oke. E mua oke. Ai mulmuli. Au maya nga popo inga. Ma nga fokuanga ya ma ko. O ngole alofa iai ulei ma ko ma ko ainga. Kai mingi, o fai mako kai ko lua se kulo mako fanga. O ki whakakai i kama. Wa mako mau i whamangu ia. O ngalanga kau singa. Ia, aile i kua mako mawhaka. Nang karamun muli a mako whanmai. Ia awangi malingi se no i maka. Ia aile whainka.
O ngā mākou ki misia si o mākou ka mā. Kai mi ngai kongon mākou ainga. Wale koe kukusa. Wa mākou misia si mākou ka mā ni ngā fuanga ki sa whai e. O langa sa wali ako. Kai me whai e mākou mawhakana. Mākou ke ngofa mākou wa ai me sa wali ako ai. O longa ngā whai wale koe ngā whai ia. O longa leo. Ele aso mulmuli awam. Wai loa koe inga wa. Ama ka mwhale ko ulong ngase. Dang kala ya mākou umalawa. Lang whangau. Mākou whangau. Iau kou whea fangi. Mai iau kou manguia. O ki whaafkai e laisi mākou kama. O ngā ua malanga. A ua lewa o sa aungi mo lang whainga malanga. Ia, grandpa. Whaafkai mo lang kausinga mo mākou umalawa e mese mākou o grandchildren. O kei loa lei a sesi o mākou e kele ia o ngā ai. Ngā usaua me sa moanga o ngā aia ka mai ki la ai ki uma. Whaanga o usom kua ngangi o so ki ngā. Sa kausi uma mai i mak. Whiola uma mai i lima ko inga mani lo makua. Lea la o makukua, whai a inga. O manguia, o ngā whaukuanga. Ma popo inga ko inga lea. Ma ko kia lofa kele mo oi grandpa. Whaftai lava mo lo avanoa. Sa alofa lava, whaftai lava mole ono sai, koe kiki a mo mole mau ki ngoa le lopo a ole mole mau mole. O loo ingoa o Victoria oli Saumani Afaeshe. O a ole wia le mātou tamalia ma le mātou tina. O a sa wha ipo atu sa ngā luese la ia mo se taimi. Sa toi fo i mai au i te tongo le mātou a inga. E tausi le tamalia, ma fisosoani le tamalia. Ina ua wala au wina e le atua le mātou tama, le mātou tina. Nā tu ua ilo na lo mātou tama. So sa koe sawa o i kupongo le ainga e fisosoani le tama, ma tausi le tama wa tu ua na ia te tono lo na whale ngofo ia ngā ia. So I decided to come back. O le ale pae sa o talai le ngase o le mātou tama. Le anga e paisina pangata. O le a kata kufo e lalo la moli mau. Le anga loa ma ua mai e moli mau wa umatu. Uinga o le mātou tama. O a ula sa whaafea ngai ma le avenga o mako kamai whaianga appointment e whale mai, whaianga appointment e ave fusi ai longa lima, ma whesosoani le tama wai le aisesi e le whale ngā o au ma lok ka mama lok kamale ku aku i. Ole mātou tama, wa maua mai fo i e moli mau e lua ia wa umatu. O le mātou tama o se tama e toa tele le loto. O se tai e toa tele. I le kaimisa ngase ai le tama. Sa pe wha lima na whaile ta o tonga le tama. A wā lava se fofo po se manuia o lona mai. A le whaikele sa ukala le mai o le koea inga. E lopo wale vanga sila fia e le mamalu le kalesia ma kangaka o whapofoko mai le ngepo. Sa whinau ma losi le tama i fō mai. Ina ua uma tau tonga e whā o lona a au tamatau.
Ele ai se fofo, ele fa manuia, e se manuia sa maua. Sa fina ma lo si le tama, ai se de fria o ko le kama o se kama fi ngau ma le ma lo si. Sa fi ngau ma lo si le tama ianga fo mai sa va ai fo le tama o ngase ia tu ese ina le tasiolo na au se tasi tino le tama. Sa le mana o ye fo mai ai petai. Sa I ulava na i oi fo mai se I ona o le mana o le tama le anga. Ai o le mana o le tama e fia mafuta pe ia mātole whanau whapele a inga. O lea la sa o ai loa na tu ese ina le tasi tino si o mātou tama. Sa ave ese ina, sa o ina tu ese ina atu se tasi tu tino le tama. Sa fia lava le tue ina ua whai mai fo mai ia wale lei, le la whai le mea lei mga oi. O le a sa unilo ka o konga, o le a ave ese ai lolo lima tau. Ia sa fia le tue ina. O le whai atola tala le tue ina e loto toa, to e loto malosi. E wha ia tau tonga le tue ina na sa whai. A o le tue ina o le malosi ia pea umanga tau tonga. Umanga tau tonga e watu mātou le whanau e asi le tue ina. Ia o le tue ina e le whapea whainga le e ki ngā inga le tue ina. E whai kalamali e mai le koe inga e whawhiawhia ia mākou le whangau. A o mākou le whangau sa kakaunga whawhiawhia koe inga langa le koe umang ka o konga. Ai o le koe inga e whawhiawhia ama whai mai ang kalamali e whawhiawhia mātou le whanau. Sa ui lava la na tu ese ina le lima tamatau o lo mātou tama, sa whiawhia le tama. Ua sa whapea le tama o e ave ese le lima o na mawai atu lea o longa ngase. Ai peitai. Ua oso isi tu tino le tama, ai le pai ei tau whai tau atu le tūlea ai le whamatala ina le ngase o to ina. Sa mātou langona le loto whaanoa ma le loto ma le anganga whaanoa. Ina ua ave ese ina le lima tamatau le tama. Awa, o le lima tamatau le ne o le mātou tama. Ua te le au ngā ia I mātou le whanau. Malo mātou a inga, malona a inga, whapea fo I tutono le kālesia. O le lima le mātou tama, o le lima lea sa whaatonu o mātou wala, sa whauwhautua, sa huahuai, sa ngalue ma le malosi. Awa le manuia mo le lumanai. O le lima tamatau si o mātou tama, wala mai ai manuia I tutongo lo mātou a inga. Wala mai ai manuia I ia mātou whanau foi. Ia whapea foi tutongo lo ngā a inga. Le lima lea le sa ngalue ma le malosi. Ngalue le pō, ngalue le au. O le mele whai atu e lautala. O le mātou tama, o le tama e toa tele le loto. Toi o si tama e ese le lei. O le lima tamatau le ne o le mātou tama sa manuia mai ai mātou a inga uma mai Samoa. Sa ngalue a ma le malosi toa ina langa ia lofa kele koa inga iunga a inga. Sa au mai a fo ia tangata uma o lona a inga mai Samoa lango mai ingei lawa maua le manuia. Sa au mai ai o na uso, o whanau o na uso,
O whanau whai ono tua whine sa au mai e le toia ina lea. Langa le toia ina e alofa tele le toia ina e so se tasi. E whai mai lava le toia ina e alofa i tangata. O le maua uma mai moli mau ia kua uma atu. Me le la kau kipi kipi a kua i lalo la moli mau. E tele ni ia o onga tā ua sa o mawaina i lo ne tangata i le mama futanga ma lo tama. Ai pe kolu ni vaenga ni le songa po ni mea o mawaya o ia i lo tupu wa e tutono le ainga ma o wa aia winga le tama. O le songa mua le la wapa kua. O le songa le o le alofa. E whai mai ale koe inga le ia hao po o mako o uso matuangangi. Ia ko wala lufai kangaka. Laku se kangaka i le kou whale whaangoi se mea wale maua se mea. Ia alo lufai ai awa kuke ai uu. Le kala le ko inga. Luaku ngai la se si kokongol mako whale wa ngat kokong mako i kokongol whale o le tama o amala kamale kuwaku. E whaangoi mai se i e konga po se kupe fo i wale maua se fia maua se fisosoani. Ia o le tama. Laku se si whaangoi se lua se lau kāla e whai lako whalave lave. Ia e whaakele nga ave e kama. E ave e kama po e whase lau. Se mea whapena e le manga o le kama e ave se mea lai titi. E whakele aku pe whakele aku. Whapenga foi pe ala ku se si kutono le whale fo inga le fia maua se fisosoangi se i e konga e whai whalave lave. La pe whaangoi le i e konga e kasi ia e ave iai malesi. So o le ngaluenga le kamalea e manga oa ia lele ia mea uma e whai e nga ia. So e maanga ia fo ia winga o le tama. O le songa ngā le mo mama mai lo kupu wa e kukongo lo wa inga mo wa ai wa whaakingo e lo kama i kukongo lo ngā inga i unga uso ia e whaakingo fo i e tama i kukongo le e kale sia. Wa o kei lo foi o le kama le mako e leo kele lo ngā leo i kukongo le kale sia. E leo kele whaapea e ikai kangaka. E leo kele o ngai alofa kele i kangaka. O le songa longa lua le wa umawa foi a uia i la umafutanga malo tama. O le songa le a masalo ai e au ngā kele i whanau e kupu wange po so sesi. O le songa le whai mai a iale tama i a so uma. Aua le fefe e whaatonu le whanau. Ia o le mea le skoia inga inga lua i le pōma le au. E whaakongo mākonge i lauranga whangau. Ia a oa kuai ma whaasingo a kuai le ala. Le ala le me kaungo whai. E sa oa ia le upu leo ke whaalongo a ia i le moanganga le kako sa mua. E whai mai. O le tama le tangata e whawhanga i tala. A o le tama le manu e se tulou le pa ia o le Malu le ali. E whawhanga i funga o la au. Ia e sa o le leile koe inga lea. Anga le maalosi langa whaakongu ma le sasa o mako ia i loe mako. Savali, kaukala, maku. Ia e le o mako po le anu me whai. E iai fo i le muanga nganga i kukongo le kuspa ia. E whai mai e a o le tama e tu sa mauna ala. Awa ho'o ina matua, e le toi te ai se ai. Ia, wa sa wha maoni fo inga i winga o le koe inga lea. E a oa le koe inga lea ia mako i aso uma mataimi uma. E ki ngā fo ilanga, ki ngā inga le kamale i o le whale mai. Ia, o lo o whai mai lava le awa inga ma le akua pua i whaakongo mai a mako ala e ma ke sabapali ai mo le lumanai. So e ma di e kele fo le koea inga. O le sonaronga kolu.
E wingala ia uia pa ke mau ki ngoa e lele ke le mo ka mai ki e kupu wae. Langa o lele songa ngo o maua mai. Ina ua whakasi a o male ka mamale ki ngā o lele songa le ka mai ki. E le aise ngā luenga e pito sili lona tā ua, e pito sili lona tau, pe pito sili atu. Nā i lole ngā luenga o le tausi o mātua. Wo au mai le songa le langa wo whaatinoa pe wa whaatino fo i e o uso mau tuangangi. I o mātou mātua. Le ala ua whai i langi le fōu launga. O le songa langi e kōlu. O le songa langi e whaau ngā lava lai a o le taimine e apua e lau kama le ku aku i o kalangi. Ia kausila fia o lau kama e leo se Samoa a koa o le afa. Le tamo whaila o ia o iei mea ngā o mai e lau kama ia. O te whawhetai a lava le atua i se tai toa, se tai ua telelelele, se ta mā ua sili lona lelei. Sa ia fōa i mo i mātou le whānau, ma le mātou a inga atoa. Se tai sa ngā lue ma le mālosi, ngā lue ma le alofa, sa tau alanga i le au ma le pō, a wā lava se lelei o mātou a inga, se lelei o tutono le ekalesia, ma se lelei a foi a wā le lumanai. O le a whai ulo moli mau, nanga walewa le pō. A se toe upu mo le tamā. Ia, tamā. Ua o mautinoa, ua e alu ma le loto fia, ma le loto whawhetai. I la mātou tau singa ia oe le tamā. Sa mātou ngalulue, mātou uso, matua ngange, sa mātou ngalulue whaatasi a wale tau singa. Sa iei fo ile tua ngange wa misi aku ila o moni mao. Sa mai lore kala mai le whale mai wa le wakinga inga le ko inga le koe mawa se fafo. Sa iai le tua ngange o mako, le lau tua ngange sa wha uma mai male ngā luenga. Sa sawe e ngofolo male ngā luenga ai sawe fesosoani mai le tau singa o le matu tamā o mai. Ia o lea la. Lea la. Ia o matu. Ia tamoa. Ia alofa le atua whaawanoa sa ono whanga tu mau i lo malo. I le suafa Yesu. Amen. Ia, whaftai, ua whaisina omi tele o le tātou sauninga o le tamādea e kua mosu anu le meo sauninga e omi. Ia, ua ngofu a kākomi koe whaomi. Ia, ai wala au atu e koe kasi anu moni mau. Ia, le lako ako le amangoa, ia ngā o marole o kako moni mau, mo le whaaloalo. Ya, o ke loa vela le fala. Au le I whaia la o mori mau. Ya, pea ngō ko whaafonga sa uanga sunga i te kai. A iei mori mau e li sa ungi. E iei se sikaimi. O aso whape ngei e mongi a le ama ngoa mō ngai o kako ai. Ai fua me le vai. Ya, ngei ama ngau o kousi le sila le porkalami. Ya ngai ele ngari ngai wos ir kamalo sa mo marking ipalangi ngai wos e ole palangi nga
O lo wala men nga o luku i mga mau. Mai wa ye. O le kausonga o lo ka mare lo makua lea. Ia o le mga alu le lo makua le luafe. Ai le kausanga luafe sulwalu. Ia lunga winga. Wa kua mako mo le maya. Ile kawang ko ye fa moe moe lea. Ai mo moli lo fa kai kele. Ile pa yo lo ko ainga. Mau ngaki, mau ngaku makauki. Ia fa be foi sari lo. Ia mai ku kele mai ku ko rangi lo ko ai. Ia ngor kalia se moli maua. Alom ko palangi lea. Maringai ainga. Mun vela fa kai kele lo sungar kai kai. Ku se mla ngoa. Me va pengia ka ko ka pe fie le mesi le ka wo mongia la ngo le wa mai mo ka ko. Ya le wo ka ngoa. Leo ia le makapia le manga ia fua me umul vai. Ia la ka kiel mo mau lo makua. Ia ngole wa uma. Ala mo mau le mama fukanga ma. Te fionga mo ngaku. Wa kele kala ile kaupua. Le pumongia e kau kala ngarwe ngar kangaka. Ilo foi kula i mai kongor kau singo le ainga wa wala mai afela wa. Long kore sa kau siri ia mo ngaku. As kangaka kau pua le lei. As kangaka foi kau karsao. Ar kangaka foi kasia le ele lua. La o onga nga le moa. I ngai foi kama. Ai pe ang mo mau ia kamare langi. Longa alofa ma foi me ia. Ya kako kong foi sa ba vali fa kingo va nga le. Ko kwale le vela sa mo fu so inga. Upoe masangi ai anga foaka kua le rao so kua fo ko lo mele masinga fiafi. Ai au fo inga fisanga ko la ukang fili le vai palolo. Ornge fiafi man ka ko mafukanga. Ya wo ko nga ku i me uma. Ai le ki fo inga sa afi le perfeka mfa peangi. Ele sili le aso e fanga wo le aso yo ki ai. Esa unga lulu uma ai nga mukuli mangu. E foi i kamare nangi kai au. Kalo fai. Fe malanga i le fai ngofi. Alo ko waku de kau kuar kamarngi. Se kau kuar le lei kele. Kau sanga len kengi. E lei mapu le vili kuar kamaru. E koe fai a fengi au makai. Faku le se maria lu vina ngalong sai. Wa fai pea. Mai wai nga waru sa mo fa kingo makai. E fiku fa nga war ko inga le. Umang fa makai. Ye leo sa pule. Ya le pule le ko ma fo fa nga me uma. Longa lua. Lau sunga ko inga pongiu. O ke malama le leilu mafkanga man kamale. O se ko inga ya ikui. Manga so sofa lau sunga ko inga. Ai ke le kalia ise u. Me mungi le. O ifa ke ilo ai lau sunga ko inga. E ke fai makua. E le ka u ya ke o kofi ko inga. Ai ka ua ya ke elo lua mo fai malo sila sunga ko fa kai kele la sunga fa benga fo le kalesia o le ase kau kua mo ngaku kau ki le kalesia o le ako ya o le ko pur kele fa kai lo kau sima kua la sunga ko inga mo lo sila lo mo fai ya so mo fa le ko lo ko ngofo mo le kalesia ya o le ko la vai nga ke fa mangalo ia ko inga e masi foi ka nga alo fungele ko fa ngau ia ofo la ko so fu mo la ko wola le fa ngua fa ko ko inga ia ka ku ngale ro ya mo walu le kai mi aso fu nge ya lo ku le kai makala mo muli mai wang fa kai kele me uma lai marang fa manguia ya kya luku ia e manguia mo fa ku le ya mo nga o fai sau fa manguia ya fo ya ila uri ya o seu ya fe merko ing le ai le ya be fa manguia ai ka ku nga ma la fa manguia ngo bo kia ke e ke fa so ila uri ya mela le mo yo mali le fa manguia merko inga ke se umar ka fa le mo fa manguia le ya lo fa ngele ku ka fi malal fe nga malanga su ka ku ma mau long ngofang le nang fa kai mo la ngo masalo lewa mo api leuli
Mela fala pa ia o ka ko sa ki nga fa le ainga. Au ava ngole lei. E kele ang o fa longo ku fisidi ka ngaka. Po le ale mea la inga nga au ai se wa mbuli le. I so se fa la ve lave. E ku kongu le sunga le alo de mania ko, sunga ya kauki. O le kauki e so ka ia ma ua. Na langa o mga ku. E ka kau o ngā moku le pā ua iloa. E afuanga e afua inga o kou sila mai. I le suafu se ua muri. E ala iso se me kupu le kamalea. O le kamaloa e ngo e a se ua muri urui ka ngā usu mai. I a whakoanga le a fingi o kau ki mo le whangua. Ko walu lang whangau. O ngo kama lua kenge. O le si kama ingo a sakayo. E kapunga mai ya ulea kau kala. O lesi kama ingo ya peleki. Ile la kupunga mai ai ia. Tau kira. O lesi kama ngai apulau de ke loa le ngok sudingi kong de kai milingai. O lesi kama ngai alewe na yong suri savai. O lesi kama ingo ya sango e pa. O lesi kenge ingo ya kohe. O le ke ai le yong suri kong. Ku ia langis kangaka. Ala wala nga la inga mafuonga o ngo ko sila sofa se wamburi la ka kia la le vaenga a se fai singa kala pu ula vai ko inga le or ko inga sa idi malo on ma kwa sa idi malo la war ko inga ngai o kapki na yene me nga kupu de maku ainga i mo fangua le la va se fai ya kwa singa kala le mafu anga. O fam singo sa ini ngole pula sofa ka ki mo fumua. Nga wa ai le ko in. Ile makwa inga o ka penga fam singo ngale. Ai vai fonga le kala. Vai ku ngor ko in. Ele lo po filme o so mai ia. Ko se sila le chai malo. Alu lo sa vai. La ku sa vai. Ele ai ama se mau mai e ko inga mere ngaku ia. Mangko le ko inga ma fe do inga ngai. Sa fa ele o kala. Fai fa le ko me ko i mo fangua e fa le ko ngau ka fia o le upu la nga kuria manga ku ko in sa lo le ko in nge la ku ma fe do fam kala lo le mele ya o fa so ka lo fa ele ya ki or ko wa va e si fa lo inga ya lo so fu mo lo so fu anga ma ko ele mala mar ka ko ai ya o fa kala lo el kala le ne o ko fa fo mai o ma kwa o lu langi fi ko Olo kala fa awau nga fai ele ku ko inga le it's a ding on pura sofa ko ki mo famu ya o la ko fo ile a ko inga fo ile nga la inga no ka ko mu ia ile mele nga sawa e fai ele ma ko fa msingo a man ma ko inga mo famu menga ko far fa nga le ai ya le ai mai si wa nga la so a o ko ma ko fa ya la menga ngakup yang ke ya ko yo ingal me nga mako avakua ko vanu de ya la nga be kana ngo ko il kamale la ngo kama sa idi malo mon ko sa idi malo ar ko ele ke ya ko ki yo ngo so ale ko lo nge ko ki lo ngo so a nga o ya wa kwa vai fo lo sa idi malo nga vidia ko ya ke o ko sanga ele ke nge ko kai mo fa ma a o ya fo ngal mako inga sa va ya la sa fa ia ko se o le o fa lo ngoi ya ko ya o mo fa ko ya ngi se o ko makai na kala le avonga e fa mai o se fa kai la ya wa la ko nga o ya le wa fa e nga lo nga ka ri ya le nga fa ku fa makai o io le ko ke vai po kala me le ko ke vai mai sof se o mo le le o ma ya nga o ya me se fa ka wo fa fo ma yo nga uso mo ko fa fin ne yo ka ko ai nga le se vai o ka ko foi li mo fongua a unge ko kanga kasi a se ka malo e se finka le wa fkala ya ku ya maunga i le ya maunga le nga rok ne ora o kala le sa ko sa we fa ya ku le ko e ka le sia i le sunga to ina fa to nu ma fa ku ai mai se pa ya le fa nga no o ke ka ko ngor ka malo ngai e se aunga ele ska ka e ku sa awanga kala la le wa va ku fa malulunga e luku konga ma yo ko mo le nga le sa kam fa ya
Ai mai se foi po i o le kalesia. A fai wa a ase finga ngalo le. O le mako ka ma le ko fa fenga ia. Ya mako ka fa mo o le ku e fa mangalo. E alu mo le fia langa malanga. Me la le ngai ku aso fa ka kele lo sunga to in fa tonu ma fa ku mai se po i o le kalesia. Ya iong kulang fa lu. I lo ko ponginga o le fa mo le ka ma ngai ainga. Ia masalu wala vai il mo mama ke long fo masalu mo mo fo ile ngai ainga a keling ka ko kala ia pe a nga ia ku lum il ko sa nginga ia fa kai mo le ava ngoi lo sungar kai kai ia mesil po io ngai mal ai ola ka kalanga fa ftai MAUINATU is a prayer warrior. He has dedicated all his life to serve as one of the longest diaconor of this church, EFKS Panmure. Nui alang malanga tama, la tātou i atu i le tua, e le pese se lau, fast full marapat.
Follow, okay. Look for my family. Kaloi ele fea ngai ngā ko wha mo ko bua mo whal mongongo. Se ua wha mawe ame walo ko fi ngalo ma whakia ngor ka mau kua. Iei le ka ofi. Ka ko mapu aku le o aku leo se kala ngei. Pai ele leo e whai ma whunganga wha mosili ma whanakua ia ngiva. Ia e wala au whanau kula kuai lau sunga ele. Ngai ngā lau sunga whalata. Me se foi o loa wangei. Ia kako mapu aku le hō. Ia mo se kako kau mawhakanga mā. Whape foi. Kalo aku ma le anganga humuli wha alo alo. Ia maulunga o ngei sa nginga. Sunga di ko inga. Mai nau sioa. Ka ngange di sao whainga o whawhenga fia. So se whakawhaikaulanga. Kako mapu aku le hō. Ia mai a fōi le sangu ngei. Ia o ainga fia. Whape ngā fōi se ka awhi ma se langong. Ia wha uma kako upu. Ia kako mapu aku le hō mo se sa inga malos. We're really grateful if you join us. The light refreshment at the hall. Thank you. Pelea, leo fatili foi molonga e lau sunga ke ka. Le foi go fekalai la go fionga le fonga le kalesia. Ia fai le leo e fai masui. O pai ai ngalua. Ma ko ki fa pe kwai. Ka kiu la kasia pe ma e fekalai mal panga. E tiki pe tele ka ko feloi kwa fale. Ia malanga ku mu fa lo fa kai. Lau whionga ngā whatasi e mese fo i o lau sunga na whiluwhi i a mule lango lango sua i le sauninga i le nei e fiafi. O le antantou whai ule talo. A o le manuia ma le file mu o la ua fio le atua le tamā. Le alofa siri siri eso Yesu ke riso. O lona mana e sanga wha amawhana whana i nai mātou. Wha maise ma wha aloto tele i nai mātou mō mātou loto mawhatia. Tu mau maile o mātou lunga. Ma lunga o le whanau ma inga na lua e maiso le ka le sia. Le alofa siri siri eso o ele atua le tamā. E mawhutanga le motu sia malo lava nganga pa ia nei se yo le whaavavau lava.